Başlayabilirsin. Önce benzinimizi alacağız. Üşüdün mü? Hadi benzinimizi alalım hemen. Evet. Benzin ne olduğunu çok iyi biliyorsun. Biliyorum. Benzinimizi aldık. Şimdi Alparslan, bir şekilde eve girmen lazım. Tamam. Bir şekilde gir. Merdiveni kullan bence orada. Bak orada. Heh, aferin be. Ama dil öğretmen de gelir. Yok. Ya yapacak bir şey yok oğlum. Girmemiz lazım eve. Ama dil öğretmen de gelecek geliyor. Hayır gelsin oğlum. Ama gizli eve girmemiz lazım. Ama o da eve geliyor. Ya ben alayım seni suyu. Sana öyle vereyim. Hiç korkma babacığım. Hiç korkma. Seni çalışacağım ben. Yapmıyorum seni. Oyuna bak. Senin için oynuyorum bak. Oyuna bak. Yummy yummy. Evet, aşağı iniyoruz arkadaşlar. Bana ne ya, ben ondan korkmuyorum ya. Ben ondan hiç korkmuyorum artık. Bulmam lazım mutfaktan. Evet, mutfağı bulacağız işte babacığım. Burada mı? Evet. Şimdi buradan su almamız lazım. Evet, şu maviyi alıyoruz. Hemen bas. Kızım benim ben Bas. korkuyorum. Bastı çok güzel. Benzin at. Benzin at benzini. Gitme benzin at. Dur biraz ilerle. İlerle. Benzin. Evet. Kaç. That's strange. Why did I will make sure you'll never bother me again. Oh son anda. Alparslan son anda oh. Evet şimdi patla da gör bakalım. Alparslan seni böyle patlatır işte. O da ne yapıyor? Şimdi izle bakalım nasıl patlıyor. Seni patlak seni. Bak. İşte bu kadar basit.